Ngifuna ukuthi ke eligama lithi amen ligama ke elixhaphakileyo kakhulu ebandleni likaKristu. Ligama lethu singamakholwa siyalisebenzisa. Kodwa ndiyafumaniseka into yoba apha ekulisebenziseni kwethu igama elingu-amen sinako ukulixhaphaza phaa naphaa. Ngohlobo loba sometimes lisetyenziswa apho kungafunekanga lisetyenziseke khona. Umzekelo, I think mna enye yezinto kuba mhlawumbi abanye abantu abalazi ncam i-significance yegama elithi amen. Zonke iincwadi zikaPawulos noPeter and others, at the end kumane kubakho into ethi amen. That amen now, it's a validation to say makube njalo, or kunjalo, or ndiyavuma, or ndivumelana nawe, whichever way ofuna uyitsho ngayo. But amen kukutsho uba kunjalo or makube njalo. So xa ke ngoku uzawufaka igama elithi amen kwindawo apho kungafunekanga lingene khona, it means you are consenting, uyazirhintyela ngento ethethwa. Like it's mostly applicable xa kukushunyayelwa, uthola ukuthi even say umntu sekathetha into enxamnye nale esezwini, but we just because we are used to it, siphele sisithi amen ngoku sibona uba isporo itrain iyaphuma esporeni. It's because we do not understand ukuthi okwakubhuda kwakhe, once sithi amen sibhuda kunye naye, nathi we are somehow in agreement nokubhuda kwakhe xa sisithi amen. Mhlawumbi kungangcono sivele sivale umlomo sithule ukwenze bazibone uba ke uphume ecaleni. Xa uzawuthi amen umuntu esenza into echasene nelizwi likaThixo, almost you are endorsing that person, you are endorsing that thing. And unfortunately it says a lot now about wena. Qala ke ngokuloo nto yoba utsho uthi awuzazi iindaba zakho zokukholwa, awuzazi iindaba zakho zelizwi, awuzazi iindaba zakho zenyaniso yelizwi likaThixo. You know, sometimes uyafika umshumayeli ashumayele into, sivumelane naye sithi amen. Afike kwisihlandlo esilandelayo athethe into ezawuchasa laa nto ebeyithethile kuqala sathi kuye amen. But ngoba sesingabantu baka-amen siphinde simnqwalele sithi amen ngoku le nto ayithethayo i-against laa nto ebeyithetha. Just because now we have ritualized indaba ka-amen, we have somehow made it sayenza into engathi yinto engento. Or kufika omnye seyingengelo bethetha ezothetha into naye e-against leya, sivele sikhawuleze sithi amen. Ndiyacela ke ukuthi siyijonge le nto ka-amen, because kaloku le nto ka-amen ayohlukanga kulaa nto yenziwa phaa emagqirheni. Xa usiye egqirheni liqale likuvumise lithi vumani bo. Xa usithi siyavuma, you are actually saying kuye amandla alento azakwenzisa, azakwenzela nazakwenza yona mawasebenze kuwe. You are the one who gives them the power to have their things activated in your life. Ngoku ukuthi ndiyavuma, you are actually not just accepting words. It's not just about words, but it's also about the spirits behind everything eyenzekayo. You are consenting. So funeka sizijonge into esizivumayo, because ziyasirhintyela. Naphaa ko-amen nasiyijonge laa nto ka-amen. Shunyezwa ngumntu oyi-false prophet athi awugqiba athi amen, nawe uyathi amen, then awuyazi nemimoya oyirhabulayo kokwakuvuma. Ushunyezwe ngumntu ethetha into oyibonayo uba le ayihambisani nelizwi likaThixo. Mhlawumbi umntu wonile uzama ujustify isono sakhe, uyasishumayela ke ngoku. But yeah, the Bible says do not judge. What you have your own sins. What uyabona ezaa nto. Ukuthola ukuthi ke ngoku instead of lo mntu sticking to the truth of the word elithe into ethile irongo,
and you need to repent xa wenzile wrong. But just because now aphiza isazela sakho nawe mhlawumbe unento zakho ezikusindayo uzibone sowusithi amen in collusion nalo mntu, because we also tend to even quote amavesi out of context when we want them to suit our narrative. Yona ivesi itshilo ukuthi do not judge, for you will be judged with the same measure. But that is not a verse to be used to justify and protect yourself from sinning, because the same Bible says you must be holy for I am holy. The same Bible told you about the things that are wrong, which are done. So do not judge can never be used as an excuse for sin, as a license for sin. Grace can never be used as a permission for sin. When we deal with the case yomfazi obanjwe krexeza ephethelwe uba ezisule kuyiba makastonishwe to death, wathi uYesu ongenasono makamstonishe. Vive indawo ke le abantu abayivuyelayo xa befuna uzijustify. Qha ingxaki baye bame kuloo ndawo bangaqhubeki nayo, apho ithi ke ngoku waqala wa-adressa bona, e-adressa i-attitude yabo abazangayo. When he was done addressing them, he then went to the woman and said, nawe ndiyakuxolela, but go and sin no more, which means akazange ayenze loo nto to endorse isono sakhe. So awukwazi usebenzisa ivesi to protect your issues and quote it when it's convenient to you without balancing with the other verse. Verse, that's just one verse. It shows Jesus dealing with both those who are judgmental and hypocritical, who have their own sins abangafuna udila nazo, but it also addresses nalo obonwe esona utho ungaphinde wone, which means uyaxela uba akayi-endorse lento enzileyo, but because it was a time to implement grace, unlike the Old Testament where umntu oqeqezileyo was stoned to death. But Jesus was coming with a new approach to say, the grace is still sufficient for you, but don't do it again. That's why the Bible says the grace of the Lord makes us holy and teaches us to say no to ungodliness. Ubabalo lukaThixo lusenza sibe ngcwele, lusifundise ke uba sithi hayi kokungalunganga. So ubabalo olwaluyo license ke yoba senze izinto under the auspices of grace to say we know that God is going to forgive us. Yes, he's going to forgive you, but unfortunately, there are cases where you might have to face consequences. So uxolelwe, but ube uphila with the circumstances and consequences of your sins. For example, if you commit a crime, you repent and God will forgive you. But the consequences of that might be that you might end up being arrested, you'll serve your time. Not like awuxolelwanga. Ungena ejele phofu umuntu oxolelweyo lizulu kodwa umhlaba wona une-process yakho. You have unwanted sex. You find yourself impregnating a woman. You repent. God forgives you, but you still have an obligation to take care of that baby. Ditlamorao, they still follow you. After effects, imiphumela yesono sakho ikulandele uxolelwe phofu. You do drunken driving, you get an accident, ube disabled. Mhlambe kusweleke nabantu uxolise ixolele lo family repent uthini, but now usheka with the after effects of being disabled. I-decision yakho yenzile waxolisa, but the circumstances or the consequences are still following you. Unfortunately, kubomi ke bunjalo. You get to lose focus ezincwadini, ufailishe, uphinde class. You repent, you make new resolutions, uxolise bazalini, uhlambulule kuThixo, uxolise, but no, I was partying, drinking and grooving, doing this and that, now I failed. Uxolelwe by everyone including God, but now you have to repeat the class. That is the after effect, and you are left behind. And abantwana who are 1 year younger than you, baza kufumana now ungene nabo eclassini eyi-1. So that is the price that you are paying now for your disobedience. Ilandelwe by imiphumela. Uxolelwe phofu, usiye ezulwini xa kunothi weswelekile,
ngoku uya ezulwini because uxolisile urepentile, but the after effects of your action are still following you ngoku uxolisile. So it's just a way to conscientize us to say let's not intentionally and deliberately do izinto ezirong to have izinto esizijustifya ngazo. I know bendithetha ngo-amen ekuqaleni, but I find myself now being led to indawo engenye, which I believe it somehow links to what I was saying earlier. I'm not saying it because I'm claiming to be perfect. In fact, uThixo akafuni umuntu perfect. Ufuna umuntu onenhliziyo eguqukayo. uDavide kuthiwa he was a man after God's own heart. Kodwa siyayazi uba uDavide wayelala nabafazi babantu esithini, ebulala esithini. But his secret yakhe was to always humble himself. Repent. Uthixo amxolele. Hence he was God's friend. He was God's favorite regardless of amaphutha wakhe. Wayekwazi uwabona, akaguqukele, alungise, aqhubeke, atshintshe impilo yakhe. Uthixo akana ingxaki kakhulu xa unobuthathaka bakho. Ingxaki yakhe kubuhlala edakeni, uyamkela imeko, uzithethelele futhi. Kulapho ke ngoku ingxaki zabakhona. I know that besingathethi ngale nto, but masimvumele umoya xa undisa kweli cala sihambe ngale ndlala, ngale ndawo endithetha kuyo. Let's align scripture proportionally and not use it to justify for our ways. Xa ungumzalwane uphethwe ngumoya welast wenkanuko, susebenza ivesi for usithela ngayo. Uthi no Davide babethatha abafazi abayi-20 nabayi-100. Nam what New Testament, Old Testament. No. You must not hide behind the verses. Ivesi inobungozi. Ivesi ingakufaka ezulwini. Ivesi ingakufaka esogweni. Xhomekeka indlela oyitolika ngayo. Saza amadoda thina besikhule simamela kuwe, sishumayela izinto ezimnandi. Simamele, siphile, sikhule, siwalandela, siwathanda, sithetha ngawo kakuhle. Sixakene nawo today. Azimela ngevesi. Azithethelela qamele ngevesi. Bathatha ngoba ba-enlightened. The new wave, the new season, the new move, new revelation. It's not even validated scripture. Cha, into enavele wathi qinayo. Kufuneka ngoku sigijime nayo loo nto, siyeke le awayesifundise yona esiyibona ivalidate nalilizwi. So ilizwi liyingozi kakhulu xa ungancedwa ngumoya ukuli-understand. Ungabulala nomuntu tawugqiba usebenzise ilizwi to justify your action. Usebenzise Old Testament practices being in the New Testament dispensation. So when you read the word, you must have the spectacles of the New Testament because you are the New Testament believer. Some of what is written in the Old Testament, I'm not saying it to say it's not relevant, but it needs to be watched and looked at with grace eyes, with New Testament eyes, with New Covenant eyes. There was no mercy kuqala. Umuntu onile nje kuthatha izitena, atshona kuye uyabhubha ngoku, angcwatywe kuphele ngayo. But God has a different way adila ngayo nabantu ngoku. After uYesu wafayo zange afele ilize loba will still be subjected to the old way of doing things. There are new ways of doing things. Xa urepent uyaxolelwa. But iqala osithi once umoshe nje, it doesn't matter noba uyazisola na ufuna ukuguquka, but xa wenza into ethile kukho isibetho esikulandelayo esikhawulezileyo nesingareversekiyo. It's almost like during the years where you used to have a death sentence apha eMzantsi, or let's say death sentence nje general kulamazwe, some are still upholding that. Xa umuntu wenze isono esithile noba angavela abe remorseful kangakanani, naye ngekho lento ikhoyo ngoku yoba kuthi hayi shem remorseful, hayi shem masicuthe iminyaka, hayi shem iparole, hayi shem ndiyamxolela. Ayingekho loo nto. Xa wenze loo nto, then you are taken through death sentence, uyobulawa noba urepentful. But kwixesha legrace it's different now. Xa urepent uyaxolelwa. But let's not abuse grace. Let's not use it as a license for sin. Ndifuna ukuthi ke masiyiqukumbele apho ngelithi uThixo uyakuthanda futhi ke
uyawuhlale nawo ngamaxesha onke. Enkosi.